fulan Maiu, Komandu PNTL Munisípiu Dili rejista asidente tráfegu hamutuk 110. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, informa ba jornalista sira iha Komandu PNTL Caicoli Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 3 fulan Juñu tinan ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Dili ne'e informa dadus kona-ba kazu asidente tráfegu ne'ebé durante ne'e mosu iha kapitál Dili, hahú husi loron 1 to'o loron 31 fulan Maiu foin lalais ne'e, totál asidente 110. Husi númeru ne'e, vítima ida mak lakon vida, kanek kaman 15, kanek todan hamutuk 18. Asidente tráfegu sira-ne'e mosu tanba sidadaun sira-ne'e konsumu alkohol durante kondús transporte, inklui kondisaun karreta ka motorizada ladún di'ak, nune'e prejudika mós ba asidente ne'ebé akontese iha fulan Maiu nia laran. Di'ak, Komandu Munisípiu Dili hakarak relata de'it kona-ba kazu asidente iha fulan Maiu, hahú husi dia 1 fulan Maiu ba to'o iha dia 31 fulan Maiu 2024. Ita rejista kazu asidente hamutuk iha 110. Iha kazu 110 ne'e, iha asidente ne'e rezulta ema na'in ida mate, kanek kaman iha 95, i mós kanek todan ka kanek grave ne'e iha 18. I kauza husi asidente ne'e maka ema, estrada, no mós ema konsumu lori karreta konsumu alkohol, i mós kondisaun karreta ka motór, kondisaun ne'ebé mak ladún di'ak, ida-ne'e maka kauza husi asidente ne'ebé mak akontese durante fulan Maiu nia laran. Husi kazu sira-ne'e, balun prosesu ona ba Ministériu Públiku, no kazu barak mak infratór sira deside rezolve tuir família. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.